saluti al signor Natio, il Dio Natio, ai Vere Tre Gioias che mi ha fatto premio Francino Tato, il CT e la scuola di esposizione e l'Università di Lavoro, grande felice Saluton, mi estas Alex Kadar, mi estas Congress numero 30 now, kai mi corre salutas ciuin auscultantoin de China Radio Internazia de la Cent Oka Universala Congresso de Esperanto en Torino. Nun estas la movada foiro. Do saluton al ciui kai bonvenon el Torino. Saluton al ciui. Saluton alla China Radio Internazia. Ni hao. No, mi avete lerni sacina non c'è più di chiaro, mi è stato contento parole di il rappresentante di UEA al UC Cina Radio. Terve sia Suomesta kiitaa. Saluttoin il Finlando al Dankon bonvenus, mi nomigas signoro Francis Gendo, mi estas en Tanzanio, kai mi tre bonvenigas ciu Cinio al Tanzanio con la venonta urbo kiu okazos en nia urbo, fakte turisma urbo de Arusa, kai mi tre bonvenigas ciun veni por partopreni en la unua foje Afrika uko okazita en Tanzanio. Mi tre bonvenigas kai venu kai vidi la bela lando de Tanzania. Dankon. 1, 2, 3. Yes, mi estas signoro Muramba Simba de Tanzania. Mi venis ĉi tie por partopreni al ĉi tiu kongreso kiu nun okazas ĉi tie en Torino. Sed mia granda celo de tiu vizito estas konvinki esperantistoj inviti ilin ĉiuj de la tuta mondo venu al la venontjara Universala Kongreso kiu okazos en Arusha en Tanzanio. Tanzanio estas paca lando kun multaj de belaj vizitlokoj. Se vi venos en Tanzanio, ŝajnas ke vi estas en justa loko por via partopreno al la Universala Kongreso. Laŭ mi estas la unua en Afriko kaj la unua kiu oni devas sperti alian kulturon. Do mi bonvenigas ĉiujn estos interesita por Afriko, do Tanzanio atendas vin venontan jaron. Dankon. Saluton, China, comunukilon grupon. Ni amas vin. Saluton.